Audio Jungle. Hola, hola mis pequeños, ¿cómo están? Otra vez estamos aquí para iniciar nuestra actividad, ¿verdad chicos? Muy bien, pero para empezar, primero Miss Teresa va a entonar una canción, ¿de acuerdo? Esta canción ustedes ya lo conocen. Dice así: ¿cómo están mis niños? ¿Cómo están? Muy bien, esto es un saludo de amistad. ¡Qué bien! Haremos lo posible por hacer buenos amigos. ¿Cómo están mis niños? ¿Cómo están? Muy bien, espero que estén súper bien mis pequeños. Muy bien, entonces Miss Teresa va a dar inicio a nuestra actividad en el área de comunicación, ¿verdad chicos? Muy bien, y nuestro tema es sonidos de la casa. ¿La casa tendrá sonidos, chicos? ¿Qué será? Vamos a descubrir, ¿verdad? Entonces, para eso, mis pequeños, a ver, nosotros tenemos en casita, ¿verdad? Tenemos una licuadora, tenemos una ducha, a ver qué más. Tenemos, a ver qué más. Tenemos refrigeradora, televisor, tenemos siempre en casita una alarma, ¿verdad chicos? Un reloj y muchas cosas. Todas esas cosas, mis pequeños, les cuento, que hacen un sonido. Es por eso que le vamos a llamar el día de hoy Sonidos de la Casa. Pero Miss Teresa les va a presentar un pequeño video que ustedes deben estar muy atentos para saber de qué trata. ¿De acuerdo, chicos? Muy bien. El reloj hace tic-tac, tic-tac. El despertador hace ring. La tetera hace s, s. La sopa hace glu, glu. El microondas hace bip, bip. El frigorífico hace brrr. La vajilla hace ting, ting. La cámara hace clic. La radio hace la la la. El teléfono hace ring, ring. La lavadora de la ropa hace shh. El timbre de la puerta hace ding dong. La llave hace cling. Hola mis pequeños, ya estamos otra vez aquí, ¿verdad? Espero que hayan disfrutado del video que Miss Teresa les ha presentado el día de hoy. Ahora voy a preguntar, chicos, ¿qué han observado ustedes ahí en el video? A ver, ¿qué han observado? Muy bien, me dicen por ahí que han observado una licuadora. ¿Qué más? Una refrigeradora. ¿Qué más, chicos? Observaron un reloj, una alarma, ¿verdad? Muy bien, y todas esas cosas, mis pequeños, ¿qué hacen? Hacen un sonido, ¿verdad, chicos? Muy bien. ¿Y cómo hace? A ver, chicos, ¿cómo hace el reloj? A ver, ¿qué me dicen? Tic-tac, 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 ¿verdad? Muy bien, mis pequeños. A ver, ¿qué me dicen ustedes? ¿Qué sonido más hemos podido escuchar, chicos, en el vídeo? ¿Hemos podido observar? A ver. Muy bien, hemos observado muchos sonidos, ¿verdad? Muy bien, entonces, mis pequeños, Miss Teresa se va a despedir y nos vamos a volver a ver en nuestra siguiente actividad, ¿de acuerdo? Muy bien, bye bye.